PGR VGR along alam ke aputhak non puta kechun cherek ajok rat thurpak pen kachesong pon. Lasonsi pini labangso kachesong pon along Ritchong Rongphar pen lamthe kepaklang pon. Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong kachari atum bang 10,000 keche kebe atum aphan kaphere ajok lakh 5 Karbi atum aphan kapanungkuk. 10,000 akeche a-Bihari aphan kaphere ajoine si pini lakh 5 Karbi aphan kapanung kelangrem kachongthui kelangthot komat apuni akehai Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum lo. Pini bangso kachesong pon lake party song dhorom chipupe pin pensi labangso kachesong asai kedeng pon. Non puta laso kachesong jasemet pet ke ningkan isi soselo bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council atum nangchongthui let pen non pu anta election aphrang lote eviction nangklempo pu non puta klem thekthelang. Election ta jutjelang ma, election pajut sinang puta non puta klem thekthedet ajoksi pini lethot sitame Karbi atum mate Karbi Anglong arat atum amek paphrang nang pu kachesong amede puthot nelitum ingthur pon thu nangkoklo puta lamthe paklang pon. Athe government atum abang nangpulo, Karbi atum kachesong ke amemet dapik pusi nangkipu lasi nelitum ke kemet kalilang. Lapen anparta Assam Sorkar pen labangso PGR VGR alongle along airport nangbiji pu tangte lapen jongsi airport nangbilo pulo tangte nelitum 100% chedondun. Sitame ladak PGR VGR alongle along kadokave pen 11,000 bighas angbong pen chiri sita akele avedet nangji. Lapen airport abang nangpangni thip bithip nangji. La free land 9 bighas alongle along abang pai biri kangpaiji pu do. La free land 9 bighas along jongsi airport nangbichotji puke nelitum chekroidun thekthe. Athe lake keche kebe aso atum aphan kapachingthurji asaisi klemrongpo puta lamthe paklang pon. Kheroni pen Sarhon Teron report, News Headlines 24/7. Song abangke labangke Karbi Anglong kangpi ta thanlo lake party song dhorom kali, lake jasemet pet Karbi longle apharman mane Karbi kepatli pensi chesong. Laso kachesong jasemet pet abangke ningkan isi sose nangchongthui letlo, nangchobai letlo. Eviction klemlo, non election aphrang phrang lote eviction klempo pulo ta klemkledetlo. Election pajut sinang puta lam pulo ta klemkledetlo, pini ningkan isi ningkan hini nangklemkledetlo pusi puthot Karbi atum mek phrang nangpo, kachesong amen ingthur nangpo pu pensi kachesong abang kangthurlo. Athe bang government atum nangpu abangke Karbi atum kachesong mep dam phrang pusi mep choklo bom pusi nangpu, lasi ke mep kalilang. Lake laso kachesong laso mep de Karbi atum aning kipung ke non ta mep milang pusi rat aphan ke government aphan mate council kachari atum aphan labang than ching lapen state government pachinilo. Lapen anpar abang ta alanglitum jasemet pet abang, alanglitum jasemet pet abangke arnisi ajong kaningje tekang airport ladak nangbiji pusi pu. Airport PGR along labang dak nelitum Phelangpi atum arat alamlo, airport nangbiji pu. Airport nangkebi abangke jongsi nangbiji pulo tangte ladak na 100% mate dak 11,600 bighas ladak do PGR alongle. La 11,600 bighas alongle along mai chiri sita kekon avedet nai. La 100% la PGR alongle along abangke airport abang pangni thip bithip nai. Kali pulo tangte la free land mate 9,000 bighas along mai biri kangkaiji pu alam do. Pi apotlo pulote hala abangke free land. Lasi hala free land alongsi jongsi airport abang establish chodi pute hala abangke nelitum ladak arat pen dengthek, hala pen Karbi Anglong arat ke dengthek, hala ke keche aphan pachingthurji asai. Jongsi 11,000 bighas 600 along jongsi bithip hala abangke nelitum welcome chorolo. Karbi atum apar asai along pu tame ladak keche kebe atum angbong kedo-an kedo ke tharle japsi terek nangpo. Lapen anpar tame Karbi Anglong non chinilo, chihung he cheter tepin pensi ilitum abangke rat kethurpaklo. Non ladak jakong nangpabobori atum dak sonsuri bidi klem atum dolo. Pini ruling atum ta pini sorsa nangkoklo, pini ruling atum ta pini ke monit dunde dana pu mane aphan jangthu kethai sika isi hini kehang ta la-an ta pidunri, kipilo pulo tangte nang sakuri nangkangthanlo pu mane aphan kether atum dolo. Pi apotlo, thela ke mane party aphan beri pu aphan like. Laso kachesong pini BJP aphan berji, mane Congress aphan beri, ko mane beri pu kali, lake Karbi Anglong le jok nai pu aphan si kachesong thak. Alanglitum eviction klem kanoi, kipu thai jukok pu kete. Lasi amutpi abangke, lapen athepi abangke, Karbi Anglong along PGR VGR det kali, angkangpi along abang ta non isi alam longle patta kipi bari parok aso atum aphan lapen SK Mondol atum kipi bori ta hala ta theklong halai ta langpon bomlo. Lasi jasemet pet ke longle akachesong si Karbi Anglong le si atomon thepi kejaplo. Lasi akehai Tuliram Ronghang atum ta Karbi pura chipu bomlo, chiningje bomlo pute Karbi a-or ateng nang dengoi. Kali pute alangliphan itum ke dak Karbi Anglong arat ke dengthek dari, alangliphan pinrem rong Karbi arat, Karbi aso pu hok hedi lapen Karbi arat dengthek dari pusi Karbi Anglong along non kevangji arni abang jongsi alanglitum lapuson keklem kapangkre dolang Karbi Anglong along ke lake kether kehaptap ningje nai tang kali, Karbi Anglong along tomon ke-er chap tikji. Halasi halaso tomon ke-er kejaplo pulo tangte mo Karbi akehai Tuliram Ronghang ta koso angdeng longle pone, kopi pone hala ke mo apor same sitame suluk sodak tomon kejap-ik pulo si tongsokot pen klem serak noi, jongsi klemkle pulo tangte Karbi Anglong arat ke thurpak di lake lake. Laso kachesong aning pu ke dak ke party alam ta vangve, song alam ta vangve lapen dhorom alam ta vangve, Karbi jo anuttin ta han bang noi, party klem bang noi, dhorom klem noi, dak pini dak prekjam atum do, mane BJP ta do, Congress ta do, APHLC do, ASDC, dak prekjam party song atum do. Chipu bangve, chiningje bangve, dak iko bisi si bang. Kapachetang si un-e. Karbi Anglong kangpilong, jangthu jangthai thai pale monit aphan kangthum asoi do pini ladak tovar si ladak jangje. Halaso angdeng si pini bang je, laso ning kipung abang ke, CM akehai Tuliram Ronghang ta chini pame noi. Tame alangliphan pinrem na team Karbi Anglong atum aphan la-an kachobai abang kachobai ington melo si alanglitum ta dos Karbi Karbak aso vek pulo tangte alangtum ning chirui pen Karbi akemang abang chunve. Pini nanglitum labangso a-message kipi pen jongsi eviction sedet pulote nanglitum ahin pen kopi? Step ke Karbi Anglong pulo ke komat hem tong me kechui ne, konat kopi dong kasiksak pone, komat tong apran nang dam nang pone, vithik tong bupan buna pone hala pute tame Karbi Anglong along ke phurkimo along chesongse pin ake-er set isi atomon abang kami hala ke Karbi si kethurjin. Labangso ami kechoji pu. Ke Karbi hijan angbong si chepakengji. Karbi hijan methang angbong si kechokche, pini council ahemphu komatlo pini Karbi. Alanglitum pilo chipu ke. Pini ke council kachari ne inut ta Karbi, ne ta Karbi, pini council atum si Karbi si kehai. SK, Mondol, CM, EM angton Karbi, MP ta Karbi pulo tangte pini Karbi si ahemphu. Karbi klem un. Lasi kechengsi ke Karbi angbong chejongdet si bang parok aphan puji. Parok pen konat ta jongsi pinrem dola chechak nelo chetheng kopine kasiksak dopo. Kechengsi de Karbi angbong si chepinrempo chejongpo lapen anpar ke lake mo apor si than. Laso PGR VGR. Tangke hala bai dum tangthek nai. Lasi non jasemetpet abangke alanglitum non labangso eviction keklem heret labangke jasemetpet lake alanglitum vote bank kaselam lapen lakh 10,000 a-Karbi aparok akeche aphan abangsi latum ke amethang richo kachitin, la 10,000 akeche Bihari abangsi alanglitum arnam chitinsi akeng kangroi alanglitum. Alanglitum 10,000 akengpak abersi pini Team Karbi Anglong kachari akehai Tuliram Ronghang pen pini alangli Team Karbi MP, MLA atum do-an pini alanglitum akengpak so pini lakh 5 a-Karbi akengpak arum si do puson pini Karbi hijan angbong pane chipu melang nonke bang UP Bihar pen kevang atum akengpak alanglitum si kelem kapakan pini. 10,000 akeche ajoine, 10,000 a-Bihari ajoine, 10,000 aparok ajoine pini lakh 5 Karbi aphan kitur atum pulotan pini Team Karbi Anglong. 10,000 akeche a-Bihari aphan kaphere ajoine si pini lakh 5 Karbi aphan kapanung kelangrem kachongthui kelangthot komat lapen akehai Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum helo. Rak hala bai dum tangthek nai. Lasi non jasemetpet abangke alanglitum non labangso eviction keklem heret labangke jasemetpet lake alanglitum vote bank kaselam lapen lakh 10,000 a-Karbi aparok akeche aphan abangsi latum ke amethang richo kachitin, la 10,000 akeche Bihari abangsi alanglitum arnam chitinsi akeng kangroi alanglitum. Alanglitum 10,000 akengpak abersi pini Team Karbi Anglong kachari akehai Tuliram Ronghang pen pini alangli Team Karbi MP, MLA atum do-an pini alanglitum akengpak so pini lakh 5 a-Karbi akengpak arum si do puson pini Karbi hijan angbong pane chipu melang nonke bang UP Bihar pen kevang atum akengpak alanglitum si kelem kapakan pini.